لازم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه الى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم ولاصحابه وازواجه وذرياته ورجال المسلمين والمسلمات والمؤمنين وقرة السلام عليكم. شعر الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma yassir Rabbi yassir wa la tu'assir Rabbi tammim bil khair wa ba'du. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnia, keizinan, rahmat, hidayah dan inayah pertolongan Allah dapat kita hadir menjadi tetamu Allah di subuh hari ini di surah An-Nur. Mudah-mudahan sesuai dengan nama An-Nur, mudah-mudahan Allah terangkan nur kita, cahaya kita pada hari kiamat kelak. Amin Allahumma amin. Salawat dan salam kepada junjungan kita baginda Rasulullah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan apa yang telah Rasulullah ajarkan kepada kita, Rasulullah sampaikan kepada kita untuk kita amalkan untuk kesejahteraan dan kebahagiaan kita di dunia, lebih-lebih lagi di akhirat. Jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ibadah yang istimewa yang kita lakukan pada subuh hari ini di antara khususnya yang diberikan oleh Allah kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salat yang kita laksanakan, yang kita tunaikan dan kita dirikan, ini bukan amalan-amalan yang biasa-biasa saja, tetapi luar biasa. Dalam hadis riwayat Imam Al-Bukhari, pada hari kiamat kelak terdapat di dalam surah Al-Qalam ayat 42 dan 43. Allah berfirman dalam Al-Quran, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Pada hari kiamat nanti ketika dibuka, sak itu artinya kalau bahasa Arab itu adalah betis. Disinilah sahabat-sahabat kita, diantaranya mereka yang mengatakan bahwa Allah Subhanahu wa ta'ala Maha Suci, Allah tidak ada perumpamaan dan permisalan bagi Allah. Itu mereka mengatakan Allah itu ada betis. Padahal ayat ini ditafsirkan oleh Al-Imam Ibnu Abbas, mufassir di kalangan para sahabat, ulama muda kenamaan yang mendapatkan doa khas daripada Rasulullah, mengartikan bahwa sak itu bukan betis, tetapi sak itu adalah an amrin azim, satu perkara yang besar. Ketika Allah himpunkan manusia di padang mahsyar, itu semua ketakutan, semua bimbang. Jangan kata manusia biasa, para nabi pun risau dan bimbang pada hari itu. Bagaimana kisah manusia di padang mahsyar meminta untuk mendapat pertolongan atau syafaat daripada Nabi Allah Adam sebagai Abul Bashar, bapaknya manusia. Nabi Adam kata, saya pun ada salah dengan Allah.
pergilah ke Musa. Pergi ke Nabi Allah Musa. Nabi Musa berkata, pergilah ke Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim pun kata, saya pun ada salah, pergilah ke Nabi Allah Isa. Sampai akhirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang memiliki syafaatul uzma. Nabi kata, ana laha, ana laha. Jadi pada hari kiamat ketika manusia dihimpunkan untuk dihisap, mereka bimbang, mereka risau. Tidak ada seorang pun yang tidak gerun dan takut. Kalau manusia di dunia, kita boleh lari daripada siasatan, daripada kesalahan, kita boleh tipu-tipu sikit. Di sana tak ada. Tak boleh. Yang merasa bersalah sangat-sangat takut. Yang taat pun masih bimbang. Adakah kebaikan dan amalan sama di dunia diterima? Maka itu yang dimaksudkan pada hari ketika dibukakan perkara yang besar itu, maka wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un, maka mereka diseru untuk sujud kepada Allah. Jadi alhamdulillah, mudah-mudahan karena ini diantara amalan kita ketika diseru pada hari itu. Karena hari itu ketika diseru, semua manusia yang mendengar seruan Allah di padang mahsyar melalui para malaikat, mereka berlomba berlari untuk sujud. Umat Islam yang beriman, yang ikhlas di dalam amal ibadahnya, mereka akan sujud. Sebab tidak ada yang tidak takut. Maka sujudlah semua orang-orang yang mendirikan solat, yang telah tunai solat 5 waktunya, disempurnakan dengan solat berjamaah. Berbagi mereka-mereka yang riya, yang sum'ah, yang riya, yang menunjuk-nunjuk, yang sum'ah, memperdengarkan kebaikan kepada orang lain, dan orang-orang yang tidak taat kepada Allah, dan orang-orang kafir. Mereka nak juga sujud, tapi Allah takdirkan, disebutkan di dalam hadis riwayat Imam Muslim, illa ja'alallahu zahrahu tabaqatan wahidatan. Allah jadikan belakang mereka itu seperti sekeping papan, seperti hamparan yang keras, sehingga mereka ketika sujud, kullama arada ayyasjuda kharra alaihi qafah ala qafahu. Manakala mereka hendak sujud, orang-orang kafir, orang yang tak taat, yang tak mau tunduk sujud kepada Allah, dan orang-orang munafik, dan orang-orang yang ria ketika di dunia, yang menunjuk-nunjuk tadi, manakala dia nak sujud, dia terbalik ke belakang, terjatuh, terjungkal ke belakang. Dia mereka nak sujud terbalik macam, sebab belakang tak boleh digunakan. Sebab di dunia tak pernah patuh tunduk kepada Allah. Waliyazubillah. Jadi dapat dipastikan siapa yang selamat pada hari kiamat, yang mau sujud ketika diseru untuk sujud, itulah orang-orang yang ada kemungkinan besar mereka selamat. Kalau mereka salah dan silap ada, akan mendapatkan syafaat. Kalau terpaksa mereka juga berurusan panjang dengan segala keburukan yang pernah dibuat di dunia, ada kemungkinan akan dapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi manakala mereka yang tak mau sujud, tak mau tunduk dan tak mau patuh, mereka tidak dapat. Maka dapat dipastikan pada hari itu ada kecelakaan, penyesalan yang tidak akan ada, yang tidak akan pernah dapat untuk diperbaiki. Kalau di dunia kita menyesal, kita masih boleh untuk perbaiki. Kita berdosa di dunia, kita masih boleh minta ampun, minta maaf. Tapi ketika di akhirat kita bersalah, kita salah, kita silap, kemana kita nak memperbaikinya? Dunia pada waktu itu dah tak ada lagi untuk nak menukar, minta maaf. Minta maaf tak berlaku pada hari itu. 2 kemungkinan saja. Orang yang kita zalimi akan meminta pahala kita. Manakala pahala kita tidak mencukupi, dosa lebih banyak, na'udzubillah, bukan kita, orang tersebut bankrupt,
maka akan memikul dosa orang lain. Na'udzubillah, thumma na'udzubillah. Ini di antara khususiat umat Rasulullah dengan dianugerahkan satu amalan ibadat kepada mereka, yaitu solat fardu 5 waktu. Dan solat subuh ini juga, dan solat asar. 2 solat itu, solat subuh dan solat asar, juga di antara amalan untuk dapat melihat zat Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam hadis diceritakan, ketika hamba-hamba Allah di dalam surga, mereka berada di dalam surga, berada dalam satu nikmat yang luar biasa. Bagaimana tidak, nikmat surga tidak pernah didengar hikayatnya, tidak pernah terlihat dengan mata, tidak pernah terdengar oleh telinga. Pada hari kiamat nikmat surga itu begitu nikmat. Semakin dinikmati semakin nikmat. Berkali-kali dinikmati makin bertambah dan bertambah. Tetapi melihat zat Allah Subhanahu wa ta'ala itu jauh lebih nikmat. Maka tu Nabi SAW menceritakan dalam sebuah hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim, hadisnya panjang, daripada Sayyidina Jabir radhiyallahu taala anhu, kunna ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam panazara ila qamari lailatan. Dalam satu riwayat, kami bersama Nabi pada saat itu melihat kepada bulan purnama. Berarti malam 14. Maka Nabi SAW bersabda, innakum sataruna rabbakum kama tarawna hadzal qamara la tudamuna fi ru'yatihi. Pada hari kiamat kalian akan melihat Tuhan kalian seperti kalian melihat bulan ini. Pandangan mata kalian tidak akan tersakiti ataupun tersilaukan, ataupun kalau kita pandang matahari itu kita tak dapat memandang terlalu lama kalau kita derek pandang secara langsung matahari. Tapi bulan, ketika malam purnama kita tatap 1 jam 2-3 jam tak ada masalah. Nabi contohkan macam ni nanti kalian melihat. Maksudnya bukan Allah seperti bulan purnama, bukan. Maksudnya jelas, terang dan nyata kalian akan melihat Allah. Cahaya bulan itu tidak menyakiti mata kalian. Dan kata Nabi SAW, "Fa in istata'tum an la tuqlabu fi salatin qabla tulu'i syamsi wa qabla ghurubiha." Maka oleh sebab itu kata Nabi, kalau kalian mampu untuk mendirikan, jangan tak solat ketika sebelum terbit matahari dan sebelum tenggelam matahari. Imam Muslim menambahkan maksud daripada qabla tulu'iha wa qabla ghurubiha itu adalah yakni al-asra wal fajra, yaitu solat asar dan solat subuh. Karena solat subuh ini adalah solat yang kita tunaikan sebelum matahari terbit, dan solat asar adalah solat yang kita tunaikan sebelum matahari tenggelam. Siapa-siapa yang buat solat itu, kata Nabi SAW bersabda, maka kamu akan melihat Tuhanmu nanti pada hari kiamat. Maka itu tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, dalam sebuah hadis Nabi riwayat daripada Sayyidina Anas bin Malik, man pata salatul asri wutira ahluhu wa maluhu. Siapa-siapa yang keluputan menunaikan, mendirikan solat asar, maka sama hal dengan dia kehilangan seluruh harta bendanya dan seluruh ahli keluarganya. Punya dahsyat, punya hebat dosa yang dipikul oleh seseorang yang meninggalkan solat asar. Jadi 2 solat ini adalah solat
yang sangat-sangat hebat. Kenapa? Sebab letak dia tu letak di hujung-hujung daripada kepenatan manusia bekerja. Dugaannya lebih berat. Lebih berat dugaannya. Bagi orang-orang yang bekerja di ofis nak balik dengan keadaan jam, nak rehat ke nak teruskan, balik rumah mesti malam, tentu memerlukan mujahadah lain untuk dapat menunaikan solat asar. Maka tuan-tuan rahimakumullah, keistimewaan Allah berikan solat ini kepada kita adalah untuk kita dapat melihat zat Allah Subhanahu wa taala, dan kita dapat untuk sujud ketika diseru pada hari kiamat sebagai tanda kita pernah tunduk dan sujud kepada Allah Subhanahu wa taala di atas dunia. Dengan kitab Tarikhul Khulafa kita sambung. Hadirin jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Imam Malik telah mengeluarkan khabar daripada Aisyah radhiyallahu taala anha bahawa Abu Bakar telah menghadiahkan kepada Aisyah buah tamar yang baru dipetik dari kebunnya di suatu belukar. Belukar berarti kebun kurma. Sebanyak 20 karung guni. Apabila beliau menghadapi kematian, maka beliau berkata, "Wahai anakku," kata Abu Bakar As-Siddiq, "demi Allah, tidak ada manusia yang meningkat kaya, lebih suka kepadaku daripada dirimu. Wahai anakku, demi Allah, tidak ada manusia yang meningkat kaya, lebih suka kepadaku daripada dirimu sendiri, dan tidak ada manusia yang amat berat bagiku apabila melihat kamu ditimpa kefakiran." Jadi lumrah sebagai manusia, wajar sebagai manusia. Maka dalam hadis Nabi pun ada Nabi sebutkan kepada Sayyidina Amr bin As radhiyallahu taala anhu, ketika beliau hendak meninggal, kan beliau kaya, tapi beliau tak hanya ada satu orang anak perempuan saja. Satu orang anak perempuan, sehingga untuk mewarisi harta yang begitu banyak, itu bagi beliau nanti anak perempuan dikawin dengan suami, rasa kalau terlalu kaya pun tak akan habis juga nak makan. Pikir, maka beliau akan wasiatkan ataupun akan impakkan. Maka Nabi tanya, "Berapa ya Rasulullah untuk saya impakkan?" Kata Sayyidina Amr, separuh itu banyak, kata Rasulullah. Mana daripada 2/3 itu banyak, kemudian separuh, setengah, itu pun masih banyak. Batu berapa? Kalau 1/10 pun itu masih banyak. Ini maksudnya apa? Bahwa kata Nabi, menyambung sabda baginda, bahwa kamu tinggalkan anak kamu dalam keadaan berkecukupan lebih utama daripada kamu tinggalkan dalam keadaan dengan kefakiran, ditimpa kefakiran, kemiskinan. Islam tidak pernah menghalang kita untuk berusaha mencari kehidupan. Jadi kalau kita ada kemampuan, kebolehan untuk menyara kehidupan sanak keluarga, ada warisan yang kita tinggalkan, alhamdulillah. Sebab Nabi suruh perkara itu lebih afdal ketika kita tinggalkan keluarga kita dalam keadaan
miskin papa. Sama seperti Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. 20 karung yang telah dihadiahkan. 20 karung kalau kita makan 10 biji pun berapa lama boleh tahan? Itu menyebabkan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq merasa bimbang. Maka kata Abu Bakar As-Siddiq, aku pernah menghadiahkan kamu buah kurma yang baru dipungut sebanyak 20 karung. Kalau aku pungutnya lagi dan ada dalam simpanan, niscaya aku berikan kepadamu. 20 karung yang aku bagi itu dia yang ada. Kalau andai aku sempat, ayah sempat nak pungut lagi, nak bagikan kepadamu. Tetapi pada hari ini ia menjadi harta pusaka. Artinya harta pusaka untuk diwariskan. Ia menjadi harta Allah, kata Aisyah. Maka ia menjadi harta pusaka, harta Allah. Ini yang dirisaukan oleh Abu Bakar As-Siddiq. Karena ketika beliau menjadi khalifah, takut ada bicara-bicara orang mentang-mentang anak khalifah. Maka itu yang menjadi perbalahan yang tidak habis sampai hari ini. Sehingga itu yang dijadikan pemantik untuk mereka-mereka yang membenci kepada keluarga Rasulullah, terutama istri baginda, macam-macam tuduhan. Abu Bakar mengadakan bahasa mengangkang itu warisan Nabi. Ketika Rasulullah wafat, kan Sayyidina Fatimah datang kepada Abu Bakar As-Siddiq, ya Amirul Mukminin, ya Khalifah Rasulullah, mana harta ayahku? Sayyidina Fatimah, anak seorang Nabi, tentu sebagai manusia, beliau sebagai manusia perlukan juga. Tetapi Rasulullah pun pernah berpesan. Sayyidina Abu Bakar tak marah. Cuma Sayyidina Abu Bakar bagi tahu, sebab ada tanah ini yang diwakafkan kepada Rasulullah ketika masih hidup. Mana? Nabi pernah bersabda, maka Abu Bakar sampaikan kepada Sayyidina Fatimah, wahai Fatimah, ayahmu baginda Nabi SAW pernah bersabda, kami para nabi tidak mewariskan dinar dan dirham ketika kami meninggal dunia. Tidak ada. Apa yang kami tinggalkan, maka semua akan menjadi milik kaum muslimin. Tetapi kata Rasulullah, apabila ada umat yang meninggal dunia menanggung hutang dan seumpamanya, maka kami bertanggung jawab untuk menyelesaikannya. Jadi ketika Sayyidina Fatimah datang untuk mencari harta pusaka daripada Rasulullah SAW, itu Sayyidina Abu Bakar menjawab dengan tegas. Nabi, para Nabi alam mursalin tidak meninggal dunia mewarisi harta benda. Apa yang ditinggalkan menjadi harta warisan seluruh kaum muslimin. Maka kata Sayyidina Aisyah, wahai ayahku, demi Allah, sekiranya demikian dan demikian, maka aku tinggalkan sahaja. Setahu aku, Asma, kata Sayyidina Aisyah, siapakah saudara perempuanmu? Seorang lagi, jawab Abu Bakar, ya anak daripada anak perempuan Kharijah ibnu Sa'ad. Beliau mengeluarkan khabar yang sama, di penghujungnya beliau menyebut, dari satu kandungan seorang anak perempuan Kharijah. Dalam hatiku ia adalah anak perempuan, hendaklah kamu berbaik-baik dengannya. Kemudian si anak itu pun lahirlah dan diberi nama dengan Ummu Kulsum. Jadi Sayyidina Abu Bakar betul-betul mengambil berat ketika beliau hendak meninggal dunia. Takut, karena beliau telah memetik, ya, makan bersama-sama setelah Rasulullah wafatnya. Tapi karena selepas meninggal Abu Bakar, dia kata harta itu adanya kan jadi harta bukan lagi harta yang kamu miliki. Kalau ayah masih ada, kamu boleh makan. Tapi manakala dah meninggal, itu jadi harta pusaka. Sedangkan harta pusaka bukan hanya kamu yang mewarisinya, tapi ada kamu punya adik beradik.
Nah, itu yang menjadi kebimbangan Abu Bakar Siddiq. Kalau dibagi harta 20 karung, berapa? Tak banyak mana. Wajar kalau beliau merasa bahwa perkara tersebut sedikit membimbangkan beliau. Ini nak bagi tahu kepada kita bahwa hendaknya lah ketika kita tinggalkan dunia ini adalah, kalau tidak pun ada, kalau tak ada pun, bahasa mudahnya, jangan kita tinggalkan keluarga kita dalam keadaan hutang yang banyak. Hutang yang masih boleh dilangsaikan, dilunasi, bolehlah. 1, 2, 300, 1, 2, 3 ribu, jangan ki 1, 300 ki. Terjual rumah pun masih tak terbayar lagi, mana nak duduk. Jadi mudah-mudahan kita yang masih ada hutang, masih Allah panjangkan umur. Dan ini adalah satu fadilah. Maka itu Sina Aisyah radhiyallahu ta'ala ketika nak bayar hutang, selalu kalau nak bayar hutang, beliau akan tinggalkan beberapa kupang lah, beberapa kupang yang senang nak bayar. Orang pun jadi pelik. Kalau berhutang beliau nak cukup bayar sekali pun boleh. Beliau akan bayar, tapi katalah hutang 500 ringgit. Nanti beliau bayar 450. Padahal ada duitnya. Yang bakinya saya hutangnya. Orang jadi bertanya, ya Ummul Mukminin, kenapa tak bayar sekali je? Kata Sina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, sebab ketika orang itu ada hutang, malaikat sentiasa mendoakan. Sentiasa mendoakan. Maka tu pahala bersedekah berbanding dengan pahala menghutangkan, itu tertulis di pintu syurga 18 pahala yang didapatkan lebih banyak daripada sedekah. Kenapa? Para ulama menjawab, sebab orang sampai berhutang itu kerana perlu, sangat berhajat. Tapi ketika dia menerima sedekah, menerima infak, boleh jadi tak perlu sangat. Tapi jangan pula alasan itu untuk kita banyak-banyakkan hutang. Tapi kalau banyak-banyak tak apa, sini RM1, RM2, tulis. Kalau anda tahu kita meninggal, adalah akan mudah orang untuk keluarga kita untuk membayarnya. Imam Ibn Sa'ad mengeluarkan khabar daripada Urwah bahawa Abu Bakar telah berwasiat dengan 1/5 daripada hartanya. 1/5. Dengan berkata, aku keluarkan dari hartaku sekadar mana Allah mengambil bagian daripada harta rampasan kaum muslimin. Jadi para sahabat itu betul-betul berhati-hati. Wallahu alam lah. Saya pun kadang-kadang terdengar hadis Nabi yang mengatakan, siapa yang tidak berwasiat ketika dia hendak tidur, maka dia kalau mati, waliyazubillah, mati dalam keadaan keluar daripada Islam, berat. Jadi kalau kita tengok, para ulama bukan tak bahas, dibahas benda itu. Jadi kata wasiat itu kena letak di bawah bantal. Kalaulah ayah meninggal malam ini, kita tak buat kan. Okey, gila kita buat. Tapi tentuan ada apa tu, etika apa segala macam. Jadi alhamdulillah ada. Cuma kita kena berhati-hati juga. Perkara-perkara tersebut takut-takut membuat kita jadi tak percaya dengan Allah, waliyazubillah. Bukan tak percaya. Jangan risau, ayah dah tinggalkan, ayah dah masuk ini. Nanti kalau ayah meninggal, senang. Anak kita pun tahu, oh ayah banyak. Caruman namanya, mencarum apa namanya tu? Bilalah ayah ni nak meninggal. Takut juga macam tu, tuan-tuan. Kena tahu anak kita, sebab kalau selama kita hidup, anak kita tak dapat apa-apa lagi, belum jadi harta dia. Tapi kalau kita dah tiada, baru. Nah, kalau ada anak berfikir seperti itu, anak derhaka. Waliyazubillah. Kalau andai pun layak dia dapatkan, kalau dia berfikir bila lah ayah ni nak mati, nak meninggal, maka dikatakan kalau seandainya dia campak sampah, itu kan bukan hanya kalau yang licin tu kan kulit pisang. Kulit pisang bukan kulit pisang.
plastik plastik macam plastik bungkus minyak tu. Bungkus minyak yang diikat kita beli dekat RSK tu. Itu pun kalau kita pijak tu licin. Kalau kita campak merata-rata, kita sebagai anak, ayah kita pijak jatuh, menjadi salah satu daripada sebab kematian orang tua kita, maka anak ini tak berhak mendapatkan harta warisan. Apalagi sengaja. Kalau kita tengok dalam sinetron ni, dia buat macam-macam hal untuk agar ayah dia stres, ayah dia cepat-cepat meninggal untuk ambil harta, waliyazubillah. Terakhir, daripada jalan lain daripada Ibnu Sa'ad radhiyallahu ta'ala mengeluarkan khabar daripada Urwah bahwa Abu Bakar berkata untuk berwasiat supaya diambil seperlima daripada hartaku lebih suka dari berwasiat dengan seperempat. Berwasiat dengan seperempat lebih aku sukai daripada wasiat dengan sepertiga. Tapi tak siapa yang berwasiat dengan sepertiga. Artinya beliau tidak meninggalkan apa-apa. Beliau hanya memberikan teori. Daripada berwasiat 1/4, daripada 1/5, daripada 1/5, 1/3. Masalah dia, beliau tak ada apa-apa pun yang ditinggalkan. Khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab mereka tahu apa yang dihadapi, apa yang ada di dunia ini tidak akan kekal, tidak akan abadi. Jadi untuk membanyak-banyakkan harta di dunia bukan tak boleh. Ini perlu supaya tidak salah kita menanggapi bagaimana para sahabat. Boleh, silakan. Cuma harta-harta yang ada pada kita tu jangan sampai melalaikan kita, tu saja. Dengan harta kita boleh buat banyak. Boleh kita buat banyak. Kita boleh buat mahligai di surga dengan harta yang kita ada. Kita dengan ibadah, kita tahu ibadah kita setakat mana, banyak mana kita melakukan ibadah. Allah anugerahkan kepada kita, Allah titipkan harta itu, maka kita jadilah seperti pipe air yang elok, mudah terbuka ketika orang perlukan untuk wudu. Jangan seperti pipe yang dah rosak. Kalau pipe rosak, kepala pipe rosak, maka tukang atau pemilik tuan rumah akan tukar pipe itu. Kita tak mahu Allah berikan harta, tapi kita pegang kuat-kuat, kedekut, tak nak berimpak, tak nak bersedekah. Jadi saya pun dimaklumkan belum siap lagi lah saya untuk ma'had di Janda Baik yang terkena, yang terjejas dengan banjir. Ada jemaah surah yang bagi tahu pada saya, sekarang beliaunya yang pemilik ma'had tu, sama ada beliau pergi keluar sebelum banjir ataupun setelah banjir. Maka tu saya tak jumpa dengan beliau. Dengar kabar beliau pergi keluar urut ke Brazil. Pemilik ma'had yang habis tu, disapu oleh air. Jadi di atas ma'had kami, di belakang tu bengkel, habis keliling macam sampai ke bawah. Sile-sile yang dulu Pulau Santap, habis semua. Memang teruk. Nah, jadi saya belum dapatkan pun dia balas, saya tunggu mana beliau. Selalunya budak-budaknya ada dekat masjid, di masjid. Saya tak nampak budak. Saya ingat dah tutup ke apakah. Saya tanya, Ustaz ke mana? Ni ada ini. Okey, nanti saya share gambar, kata beliau. Jadi usaha kita ada. Ini maknanya satu ucapan takdiah. Kita masih fikir saudara-saudara kita yang terjejas dengan keadaan yang tidak pernah seorang pun menyangka, apatah lagi nak meminta. Terfikir pun tak pernah. Dia kata, Pakcik di surah Al-Biruni, Ustaz, sekarang orang Selangor jangan kata hujan, Ustaz, mendung pun dah risau. Saya semalam hari Sabtu kan, hujan deras nak pergi kuliah subuh. Trauma saya. Macam mana tak trauma? Kereta baru semalam siap sejak daripada hari itu. Subhanallah. Jadi tuan-tuan rahimakumullah, ala kulli hal kita tetap waspada dengan segala kemungkinan dan keadaan, tapi kita
Seperti yang dikatakan oleh para ulama-ulama kita, jangan kita menolong orang ketika kita senang. Nak tunggu senang baru dah tolong orang. Macam mana kalau kita tak senang-senang, tak tolong orang lah. Jangan tunggu kita kaya baru nak berimpak sedekah. Kalau kita tak kaya-kaya, tak berimpak sedekah. Sedangkan jalan untuk kaya itu nak berimpak sedekah. Jalan untuk senang itu tolong orang. Sebab Allah dalam hadis qudsi menyebutkan, Allah itu sentiasa bersama hamba Allah selama hamba Allah itu dalam menolong atau membantu orang lain. Jadi tuan-tuan rahimakumullah, setakat itu yang dapat Al-Baqi boleh kongsikan pada subuh hari ini. Mudah-mudahan kita diberikan kesehatan, diberikan keselamatan, dinaungi dengan rahmat Allah. Kalau turun hujan, bacalah doa Allah musiban nafi'ah. Ya Allah, turunkan hujan ini sebagai hujan yang memberi manfaat, memberi kebaikan, bukan buat kita risau. Kalau ternyata turun juga hujan, banjir, serah pada Allah. Itu kehendak Allah Subhanahu wa taala. Ada hikmah di sebalik itu semua. Mudah-mudahan Allah berikan kita kesedaran, Allah panjangkan usia kita, sehatkan badan kita, dan Allah tetap pilih kita menjadi hamba-hamba Allah yang sentiasa taat kepadanya. Dan taat kita taat yang ikhlas, ibadah kita ibadah yang ikhlas, supaya dapatlah kita melihat, menghadiri atau melihat Allah Subhanahu wa taala, dan dapatlah kita sujud di hadapan Allah ketika diseru pada hari kiamat kelak. Ala hadiniyah oleh kulli niyatin salihah wa ila nabi wa nabi al-Fatihah. A'udzu billahi rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma bana wa 'allamtana wa 'allimna ya Allah ma yanfa'una zidna ya Allah ilman nafi'an rizqan wasi'an halalan mutayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna wahdina wa ila sabil. Allahumma bihaqqil Fatihah wa sirril Fatihah wa qaramatil Fatihah wa syafa'atil Fatihah ya farijal ham wa ya kashifal gham ya man li'ibadi yaghfir wa yarham. Allahumma ya dafi'al bala ya Allah, ya dafi'al bala ya Rahman, ya dafi'al bala ya Rahim, idfa'anna al-ghala wal waba wal bala wal fahsya wal munkar wal su'al mutar wa syada'id al-bihad ma zahra minha wa badan amalina hadha khassa wa sa'udul muslimina amma innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Amin amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Minta ampun, minta maaf atas segala kesilapan, kekurangan. Terima kasih atas segala perhatian. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.